Leitung mun tuam gam tuam a om nu le pa u le nau ka Zo mipihte tuni takin ah, We Love Zomi Media panin ah keimah Thomas Tuang Director in ah, a thakin ah i gam sunga thupiang tuamtuamte le We Love Zomite dinmun bangci bangin ah minam a dingin sem hiam cihte kipulakna hong nei dingin ah, vai haksa tuamtuam tawh kipan haksa ka hih manin ah nong ngak tentan man un ah nakpi takin lungdamna thu a masa in hong pulak nuam ing. In ah i hun om dandan in ah, gen toto ni in ah, a masa penpen in ah, Zomi khawmpi le i vai tuamtuam tawh hih media panin ah kithuzakna, mipite tungah kipulak khiatnate, kihilhciannate i neih loh zawh sa vai sim ahi ciang tua zong nong ngaihdam nading uh le mailam ah, nipi khat sial in ah i neih zawh nading thupiang tuamtuam le thulengzau tuamtuamte hilhcianna hong kineih zawh nadingin ah, media lam pan hong hanciam nung cih tua hong pulak nuam ing. Tua khit ciang hih We Love Zomi pen i gensa mah pen ah, a zangai, a theisa zong om ding, a thei nai lo zong om kha ding i tak ciang ah, hih We Love Zomite in ah kipawlna in ah minam a it taktak khangno tampi takte kipawlna hi in ah, tua dungzui in ah sum le paite zong nitha i nek tang dawn tang a kipia khia ngiatngiat hi in ah, USA bulphuh in ah kipankhia in ah, i Zogam i Zolei a humbit ding nungak tangvalte a dingin ah, an nek tui dawn ding uh a kipan in ah kum thum val, kum li dektak phial bang ma in ah kipang khin hi in ah, tu in ah tua pen a kisep kawm mah in ah mipi tungah zong mipite zong a pia nuamnuam le hih We Love Zomi panin kipia thei a, tua tungtawn in ah, i innpi ah i headquarter ah, khat zong lambang lo in ah 100% in ah a kikhakna mun ahi a, ahi zongin ah mipite nong pia kei phial zong hih We Love Zomi a member a lut khempeuh in ah, tua pen ko le ko na kisuk in ah a piakhia dente ka hi uh hi. Tua ahih manin ah kote tungah nong piak nop uh le zong kingah hi. Nong piak nak uh le, hoihtakin ah, innpi ah kitung ding a, i Zogam kepbit nading in ah za za 100% in ah nungak tangvalte in ah na zang kha ding uh hi cih tua pen hong pulak nuam masa ing. Tua khit ciang hih We Love Zomi kipawlna pen tulai khangthakte in i deih mahmah democracy i sannung santha tawh kituak in ah a ki form up hi in ah, a tamzaw thukimna tawh in khat vekin thu nei lo, ei Zomi sungah kipawlna tuamtuam le pawlpi tuamtuamte ah tulai takin ah, gensiat genphatna hi lo in ah Kawlgam ah zong ukcipna nuai ah a kum 60 kum 70 nuai i khantoh tak ciang ah tuate in ah hong huzap lua, hong influence lua ahih manin ah, mi khat in ah makai khat i kihta ding in ah, ama cihcih mang ding cih, makai pawlkhat in ama cihcih a mang teng bek tawh thukhat nuam cih bang pawlkhatte a om in ahi zongin ah hih USA gam tung Zomite in ah, Zogam le Zomi a itte in ah tua bangte Kawlgam a hun lui hun siate le hih anasian dictatorship te nusia in ah hih khangnote in ah, a tamzaw thukimna tawh democracy bangin ah a kalsuan kipawlna khat hi a, hun kipawlna tuamtuam tawh suak taktak in ah, Zomi Women Power te zong, ZBCC zong, ahih kei leh, ZIUSA zong, ZBCA zong, i ngimna tupna a kibang kipawlna, biakna kipawlna, leitung kipawlnate tawh khut kilen khawm thei a, a kalsuan ding khut a kilen ding zong ki ready a, khut a kilen khawm a tawh kikalsuan thei hi cih kipawlna hi cih zong pulak nuam ing. Tua zah khat in ah tua bangah kipawlna liante i khut nuai ah a om kipawlna lon suak taktak in ah tuate tawh khut kilen khawm thei napi in ah, ahi hang tuate khut nuai ah a om kipawlna hi lo in ah suak taktak in ah Zogam Zolei a kembit ding minam vai ah na a sem dingte tawh tha pia in ah, headquarter innpite tawh direct a kizom lianlian hi in ah, percent in ah huh cih bang nengnengte hi lo in ah ngah zahzah 100% in kihuh in ah, tua zah khat in ah nung in ah i deih, i tel hi lo, Tedim Tonzang gam ah Pawi galte nakpi takin ah hong om tak ciangin ah galtaite kham a zang ah i tam luat tak ciang hih We Love Zomi panin zong, dollar 5000 bang kham le zang ah huhna kihawm in ah, tua kawm mah in ah a diakin tun Zomi khawmpi ah, ZIUSA khut nuai ah om committee khat ahi Zomi Politic Affair Committee in ah, fund zong dingin ah, 10 million project hong vaihawm tak ciangin ah, kipumkhatna thupina le khat le khat kipawlna, khat le khat kizahtakna, khut kilena, nasep khopnate a bulphuh We Love Zomi ahihna dungzui in ah tua tengah zong, a tuam in ah We Love Zomi in ah mipi tungah fundraising bawl nawn lo ding, ei lei sung panin ah member hong lut nuam teng We Love Zomi ah hong lut ding member fee kum khat in ah 120 le a tung siah, kilut thei in ah, ahi zong a tuam in ah fund zong nawn lo in ah hih PAC Politic Affair Committee nuai ah a ki form up ahi, Zogam Development Fund ah, tua bangin ah ip tawh phah dingin ah We Love Zomi te in ah kipawlkhopna, kithutuahna, khut kiletna thupi kisa lua in ah i gam i lei hong itpih a, ngim le tup kibangte tawh lampi ah tonkhawm in ah khut kilen in ah kalsuan khop ding thupi a sak luatna lahna in ah Weilap Zomi in itsik lo takin ah i neihsa sum dollar 20,000 pen mipi mai-ah na muh bang un ah Weilap Zomi in ah hih Zogam Development Fund a dingin ah ip tawh phah dingin ah a kipiakhia khin, a kilawnkhia khin ta in ah tua in zong a sau lo in ah Zogam Development Fund Committee te hong kipan ding a, tuate a dingin ah Weilap Zomi in hih bangin ah inntekna tangin ah itsik het lo in ah ei kipawlna, kua kipawlna cih bang dong sim ni lah, i Zomi, i Zolei i tawisan nading le i kepbit nading ahih nak leh tuate pawl, tuate pawl cih lungsim nei lo in ah hih bangin ah ma a na pang khin galtai huhna te zong cimawh lo mahmah ahih tak ciang a bangbang leh ki-ip zo khang in ah pia mai ni ci-in ah dollar 5,000 zong na muhsa mah bang social media ah a kham le zang kideidan lo in ah a kina pia khin khat ahih banah tun zong a thak ah a beisa a huhna a piakte banah a thak in ah 10 million project a dingin ah khaici pen dollar 20,000 tawh a na pia khin khat Weilap Zomi kipawlna hi. Tua ahih tak ciang ah a lunglut ten ah hong kizom un la, hong lut mengmeng un. I gam i lei pen a thu tawh gen bek tawh mi khut nuai pan kisuakta lo ding a, i piakkhiat zek mah, i sep zek mah a kul hi a, a khual ah i nungak tangvalte a sem ding a bawl ding kicing takin om a, amaute van ding le amaute zat ding vante i lei theih nading tuni in ah kidotdot le kikupkup tawh hun hi nawn lo in ah, kihanthothot hun zong hi nawn lo in ah, i piakkhiatna mah tawh ko Weilap Zomi te in ah ka na pat mah bang in ah no zong mipi hih live hong en khempeuh le a en lai ding ten zong nong piakkhiat zehzah nading uh leh a thu bek hi nawn lo in ah i gam i lei i minam i it leh piakkhiatna tawh i sepna tawh i lak kul ta ding hi. Tua ahih tak ciang ah ma hong pang khawm un. Tu laitakin ah mipi tungah fundraising kong bawl loh hangin ah Zomi Development Fund Committee te kiangah ciangtan nei lo in kipia khia thei hi. Weilap Zomi pan nong piak uh leh zong tuate kilutsak ding a, tuate pen headquarter ah za a za Zogam zun nadingin ah kizang ding hi. A percent cih bang cingciangte pen tuate tawh na kisem, a na a sem Weilap Zomi kipawlna hi lo hi cih tua pen a masa in ah Weilap Zomite dinmun le sepkhiatnate tua a masa in ah hong pulak nuam ing. Tua zah khat in ah Weilap Zomi USA panin ah hong kidinkhiat tak ciangin ah mite in thang in ah Weilap Zomi Malaysia om in ah, Weilap Zomi New Zealand om in ah, Weilap Zomi Europe lamah zong, Australia zong om in ah, Weilap Zomi Tonzang om in ah, Weilap Zomi Tungzang om, a sau vei lo in ah Weilap Zomi Pidawta ci hong om thei ding in ah, a sau vei lo in ah kham le zang a galtaite zong a huaisia mahmahte hih Weilap Zomi panin ah nekdang dawndang a ka na piak uh, nitha tang a kipiate zong hong kizek khia lai a, a min in ah Weilap Zomi ahi zah khat in ah itnate pen sepna tawh a lakkhia ngiatngiat Weilap Zomi tak ciang ah i Zomi i Zogam na puah na zun nop leh lunghiang ken la, za a za na huhna pen hua headquarter tung in ah, headquarter panin ah i Zogam tangval nungakte in ah a ngah ding na deih leh, a vanzat ding na deih leh hih Weilap Zomi tawh hong kizom un. Na lunghiang lo takin ah Pasian mai le mipite mai mi khem lo in ah na a sem. No nong huh kei phial zong ko kum 4 tang bang a na sem khin leh a piakhia khin kipawlna le mimalte ka hih ban uh ah khangno vive, sum le pai zon siam le pil le siam nei, sak le khang ah, sim le mal ah a na kihel ngei teng ka hih uh tak ciangin ah ko tungah lungmuang takin ah ko tawh hong kizom un, member hong lut un, hong lut ziahziah un. Nang le kei piakkhiat lo in ah i Zogam pen mite khut nuai pan suakta lo ding hi. Piakkhiatna bek mah kisam ta in ah ahi lam tuni in ah Weilap Zomi panin ah thuphatna in hong gen masa ning. Thu nihna, social media panin ah pawlkhatte lunghimawh in ah CNF te le ZRA te kipawl, ahih kei leh ZRA te le SAC te kipawl ci-in ah, tua ciang pawlkhatte lah comment ah hong pia in ah, ahi zong thuktak lo mite hong kithuk lo hi in ah, tua bang tawh a kibuai lo hi in ah, tuni in ah hih Weilap Zomite in ah media panin ah kong gen ding thute pen hi na sak kei a, dik na sak kei a, na pom zawh kei leh, na cillum na valh zawh kei leh, ei Zomi sungah media i neih, Tongsan media ahi zong, ZNTV media pan ahi zongin ah, ahih kei leh Khualval Lungtawng media pan, ahih kei leh hih Weilap Zomi media pan mahmah in ah appointment bawl ni in ah, debate in ah kikum ngiatngiat ding a, nang minute 15 na gen khit ciang ken minute 15 gen ding, tua ciang nang gen kik ding, ken gen kik ding, tua bangin ah debate bawl ding a, i mipite khem lo ding a, mipi tungah thuman thutak puak ding hi a, bang hang hiam cih leh mipi i khem sangin ah hih Weilap Zomi pan a media ah thu hong gengen pa Thomas Tuang in ah mipi khem sangin ah Pasian khem ding a kikihta zaw hi. Tua ahih tak ciangin ah mipi kikhem lo in ah, mipi khem taktak pen SAC le ZRA tuni dong kipawl lopi a, kipawl a ci teiteite pen a taktakin ah mipi khem hi, Pasian mai le mipite mai ah a khem hi a, zuau phawk taktak. Tua ciangin ah fake account a zang Pu Gen Pute zong, Pu Leng Tongte zong a tuamtuam ama min taktak zang ngam lo a, mi thusim teng ai ke mi a kokote, a share sakte zong tua a kokote pen mi khem, Satan mi zat taktak hi zaw in ah, hih lai bangin ah minam it a, We Love Zomi ci a, ai ke ZRY ci a, minam a dia na sem a, hun pia a, sum a piakhiate in ah mipi khem ding sang Pasian khem, Pasian a kihta zate in ah ka min man uh tawh, ka man man uh tawh social media thuman thutak kigen ngam a, kipost a, tua lo Satan mi zat ahi, zuau phuakphuak ahi, mipi a khemkhemte pen ama min lo Pu Gen Pu ci bang, Pu Leng Tong ci bang a tuamtuamte tawh ama man la suang ngam lo ahite pen zuau khem in, tuate thugente, tuate lai postte a share sak pastorte ahi zongin ah, Pasian nasem tuamtuamte zong Satan mi zat vive, zuau khem taktak pen tuate hi in ah, SAC te, ZRA kipawl hi a ci teng dong mipi Zomite a khemkhem a ci teng hong khem masa pen CNF te in ah, ei Zo suan Zo ta teng i kilemin kithutuak liailiai leng, Tedim, Tonzang, Kawlpi a Cikha kithutuak tu liailiai leng, amaute hong uk zo lo ding in ah, hong phelkhap zo lo ding ci a lau man uh a, kipawlna khat zong a om lo pipi, Kawlte pau le hong maitai in ah, ZRA te hong kihtan man a, Zomite hong kihtan man a, ZRA le SAC kipawl hi ci in ah, a kipawl ngei taktak pen CNF te, CNA te hi in ah, amau a kipawl dan a process NCA maw, Nationwide Ceasefire Agreement a lut ngeisa CNF te in ah kipawl loh lam thei lo mahmah, amau process sungah om ngei Dr. Lian Mung Sakhong te, Dr. Sui Khar te, Dr. Sing Cung te, Naypyidaw khua a kimu khin, Naypyidaw zong agreement bawl, Khalkha le Victoria Camp a bawl khin te in ah, ZRA te tua bangah om ngei lo khat, ZRA le SAC kipawl hi ci ciang ei Zomite pen khem nop lo mahmah. Kawlten bang ci hiam cih leh, ei Zomite pen yulon lo a de ci, diktat lo liangin a hai bang liang hi hong ci in ah, tua pen man mahmah hi. Ei khamtung mi mual mite pen yulon lo a de ci, diktat lo liangin, khem nop lo liangin, CNF te khem le Kawlte khem hong um baihsa mahmah napi in, tua banga thuman thutak a thei hi, We Love Zomi Media ah hong thugengen pan ah, kham le zang, Kawl le sim le mal ah om ngei pan thuman thutak kong gen ciang lah um haksa mahmah. I laizomte thugen ciang lah um zo lo. Khuatan na kampau kibat lohpi, Mangpau le Kawlpau tawh na hopih Chin pawite thugen ciang lah um vet se. Bang hang hiam cih leh tuni in ah, tuni a kipan in ah hoihtak na ngai un, We Love Zomi Media pan kong vaikhak nop khat ah, SAC galkap ngong tatte le ZRA kipawl hi a ci teiteite pen Kawlgam naingan yi a khen cin, Kawlgam politic lawkah mucu sang lo a kah nai lote hi uh teh. Na theihna uh tawm mahmah in ah, inn pan in ah Kawl lak ah la kibual khol lo. Mualmi Tayin Tarangte tawh la, Kachin, Kaya, Kayin, Chinte tawh la kithuah ngei lo, Yakhaite khawng tawh la a kithuah ngei lo teng in, kong biang na kan uh leh gam nihna gam thumna tungte Kawlgam thu a thei lo tak na hih lam uh kilang hi. Bang hang hiam cih leh, galkap ngong tat kumpi khat le hih ZRA gamnuai ah hih minam galkap a tam lo khat a kizom takpi hi leh, Kawlgam galkap kumpite a neih uh Myanmar Alin newspaper le Cimong newspaper te ah suaksak ham, suaksak loin om ngeingei lo ding. Hih tenga na mai uh a tua kei mahmah in dong Rawang khawng a P2C Kawl galkapte tawh a kipawlte bang hanga kei Rawang ka pai ngei lohpi, bang hanga thei? Newspaper pana kithei ve. Tua ciang DKBA te, Kayin te, Buddha Bata Democratic Tatmadaw a cihte, Kayin Buddha Bata Democratic Tatmadaw, DKBA te bang Kayin gam ah kei pai ngei lo, a hiang a kipawl lam uh, tadinsa news a suak ei cia a suak a kipawl lam uh kithei e. Tun ZRA te le SAC te kipawl hi a ci ngam lai tena debate a hong ka on. Evidence cihna ei CDM taite Tonsim khawng interview bawl ina audio khawng tawh nong khah le video khawng tawh nong khah teu pen hih USA gam banga gam thupite hileh hong kiman ding ei ve. Tayi pian mu zuau phuak nei ve ua taktak a, a mai zong huai mahmah. Hi na ZRA le SAC kipawl hi i cih le zong document le evidence a kician dinga Kawlgam ah Cimong tadinsa, Myanmar Alin tadinsa te suang ei maw, a man tawh hong lak pah ding. Ina ZRA makaite le SAC makaite Tedim khawnga ni chau ku tajin mute a kimuhna a mante hong lak le ci tuate bek evidence kici thei pan hi ei, ei Zomite. Kei pen mipite khemkhem nong ciuh sang no pen mipi lakhem Pasian lakhem nei ve ua. SAC le ZRA kipawl a ci tengte Kawlgam naingan yi na theih kei pawlkhatte laitan nei pipi a kipawl hi ci lai lai. Tuate pen na mawhna uh lian mahmah hi, Pasian lakhem mipi lakhem hi uh teh. A kipawl takpi le SAC in zong a newspaper te a suah ding hi. Tua ciangin ah ZRA ten zong Tonzang kikapna bang a zong a kikap tak ciang a ZRA te a site a matte uh bang kua teng man uh hia, Kawlgam a palik bu teng mah a mat uh hi lel lo maw. Tuate a dotna zong CNF te a dot ciangin a kipawl uh a cih tuan lopi. Omkhawm kei ung, a tuam a om ung, kizopna nei kei ung, amau tuam ko a tuam hi ung. Drone te a thuak loh tak ciang amau nung kik hi ci lel in ah, ei pen mit tawh sial khau le na tua zah ta om in ah, evidence ci a i bawl tawmte pen hih USA gam khong ah zum kong mang kong kitun ni le kuaman tuate teti a thauh thatha ong laksak vet lo ding nak tawta vai lua, naingan yi theih lo vai lua. Tua ciang ah naingan yi khong tua Kawlgam ah ma a lai in ah ana teng khit 2021 khong ah no hih Kawlgam ah mualmite thu le hiamtawite thu zong thei lo, Kawlgam history tamai zong sin melmel lo, sin napi lai on nading bek ah simte ciangciang in ah nong comment uh tak ciang kikum thei vet lo in ah, tua hi tak ciang ah mipi khem maw khem lo, Pasian khem maw khem lo na theih nop uh leh hih SAC le ZRA kipawl hi ci a tuni a kipan a gen khempeuh pen Pasian lah na khem uh hi, mipi lah na khem uh hi, Zomite zong na khem uh hi. Ong khem masa pen CNF ten ong khem masak hi ci tua a masa in ong theisak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tulaitak dinmun ah a thuthang mahmah hi. CNF te le ZRA te kimu hi, ZRA te na Zomite na maibiak hi ci tulaitak social media thubul thubal thei lo a, social media post te kong ko kei ding, kei Pasian thu um kai tak ciang ah na hoih lohna ong ko peuhmah hiang, na dik lohna uh, na khialhna uh le bahutu ta knowledge na neih ngiat lohna uh le thu le la na theih vet lohnate uh tua pen ong gen vet se ding hi. In ah a masa in ah June kha bei kuan, July kha kipat in ah ong gen masa ning. A masa in ah hih ZBCA, Zomi Baptist Churches of America, ZBCA pen BWA, Baptist World Alliance ah ong kizop khak tak ciang ah Pasian lampi honsakna tawh BWA nuai a ong om tak ciang Kawlgam ah ZBCA zong om ta in ah, nidang ah MBC in ong khak khak, tua CBC te hih pawi lamte in ah kuamah tawh kizop theih loh nading a Zomite khak cih tak ong khak in ah, ong khak zawh nawn loh tak ciang Pasian 2018 kum ah BW le ong kizomsak kha, tua ciang ZBCA ong kizom. Tua thu ong om khit tak ciang na nidang a Paite ho maimai cia Mizote in ah ong neu muh mahmahte kiangah pawlpi member teng nih teng thum val a nei Mizo Baptist Association te i makai Reverend Pu Ruata a cih in ah hih bangin ah amau Mizo gam ah Chinte bekbek in ah tua ei Zogam ah ei Zomi unau teng zong bangci dih ah amau ong uk nuam lo mahmah, amau lai khong i sangte, i Zolai sangte ong sinsak nuam lo mahmah, ei teng pen a hih theih zahzah ong gawt nuam lo ai ciang na mai te ci in ah Mizote na khemkhem in ah Manipur pan a galtai ei Zomi teng lah Mizo gam na zuan, Kawlgam pan a Falam lam le Tawngpai khang lam a Zogam teng le a lepai Thantlang Falam galtai teng lah Mizo gam a zuat tak ciang a CNF te in ah hih ZRA te pen nena ka den mahmah zuau na phuang ngam lel un amau pen Kawlte ngeng ciang hih a bawl taktak a kipawl taktak CNF te hi in ah tuate in ah hih ZRA te Zomite pen Tedim Tonzang a omte pen SAC do lo uh hi, kipawl uh hi ci a a na khemkhem tak ciang Mizote ong vei kha vet lo. A hiang hih Mizo Baptist Association a makaipa Pu Maruatta a ci in ah amah, aman i thu teng hih ZBCA tawh ong kizop tak ciang a man loh lam CNF te zuau phuakphuak teng pen amau i Mizo gam a YMA te hi zongin ah tua ciang Mizo zillai pawlte hi zongin ah ong theih tak ciangin ah hih CNF te khemna bu sung panin i suahtak theih nading a veina tawh le tulai in ah i zak mah bangin ah tulaitakin ah CNF te zong amau Chinland Council le Chin Brotherhood ci in ah CNDF te le tulaitakin ah ei lamah Zoland te zong kipawl in ah tuate tawh AA tawh kipawl in ah AA ten pen a masa lam in ah i khang lamah Paletwa pen ong sulah uh, ong teng uh. Tua khit ciang Matupi pen AA tawh, tua khit ciang Chin Brotherhood te tawh ong kipawl in ah ong hih uh tak ciang a Chinland Council te in ah haza i tak ciang a a ziakhaite pau lam in ah tua Chin Brotherhood le a mahamei uh Arakan Army te ong sim uh tak ciang tua tengah amau a Falam le Khalkha ong kido tak uh tak ciang na ong sa lo uh in ah ei mite in thupi i sak mahmah Zomite khantoh nading biakna lam leitung lam ong khaktan dakdak Dr. Rikiau te pawl ong lunghimawh mahmah ta uh i tak ciang a tua le Zogam ah Falam Khalkha i zong hawh, khang lam a Matupi Mindat lam teng galtaina Mizo gam, tak ciang hih Mizo gam a Central YMA te le Mizo zillai pawlte, makaite bek in ah hih Falam le Khalkha pen hong lemtuah zo ding hi, CC le CB hong lemtuah zo ding hi cih hih USA gam a om Chin Baptist Convention USA, hih Khalkha lamte kipawlna le Chin Baptist North America kipawlna, Falamte Tuiphum kipawlna teng in ah tua hong muhkhiat uh tak ciangah amau sum bei ah hih CYMA makaipa hi Pu Chuana tawh, tua ciangin ah MZP Pu Thiangte, MZP Mizo Zillai Pawl President pa, tua khit tak ciangin ah Mizo MZP Secretary pen ei mi, ei Zosuante maw, Pu Manga tawh, amau teng thum pen amau nasam in ah Indianapolis hong tun tak ciangah hih dena ka gen Mizo gam a Baptist Association a a lianpa Reverend Pu Maruat a in ah ZBCA te zong tua tengah a kihel theih nading in ah tua tengah aman hih ZBCA Justice and Peace Committee te pen amau a va ngen a, a va pai hi lo in ah Mizo gam a Baptist Association a milian pa in ah CC te le CB te kihona ah hih Mizo makaite mai ah a kihona tuahna ah no na mai uh va lak leu cin tua in ah a mai lamah Mizo gam a om Zo mipite, Manipur pana galtaite le Kawlgam pana galtaite le phattuamna ngah ding hi. Tua hi ciah hih Mizo makaite mai va kimu leu cin ci in ah tua bangin ah tua Mizo gam a makaite pen, Tuiphum pawlpite pen a beisa kum khat lai in ah Nashville ah ZBCA headquarter ah ZBCA makaite tawh partnership ding in ah MOU a sai khit uh tak ciang hih bang thute hong piang hi a. Tuni in ah Indiana hih ZBCA Peace and Justice Committee te a pai lai in ah CNF te tawh kilemna a va bawl hi zenzen lo le ko hong pai nung a ci lo in ah Mizo gam a Tuiphum ulian pa in ah hih YMA makaite le Siamsin makaite tawh a kimu ding a tua CC ten ngai ta kei le CB ten Falam le Khalkha ten na ngai sese ta kei le amau i a tunga pressure piangna tawh amau kimu hi cih pen tuni takin ah na theih ding uh. Thu a bul a bal in theih lopi in ah CNF te tawh kilemna pai ding hi lo in ah, tua bangin ah Mizote lampi honsakna, uliante lampi honsakna tawh Mizo gam a uliante kumpi sang pen thu a nei zaw, mipi tungah huzap a nei zaw hih ulian thumte tawh kimu le uh. Tua le mailamah tu le tu in ah phattuamna om lanlan lo hangin ah CNF te zuaukhemna pen a bil uh tawh za ding, a mit uh tawh mu ding, tua khit tak ciangin ah mailamah khem thei nawn lo ding, um nawn lo ding cih Mizo media te panin ah CNF te in ah Zomite, Zosuante khem thei nawn lo ding hi cih lunggulhna tawh a kimu ahih tak ciangin ah tuni a kipanin ah Indiana ZBC Peace and Justice Committee te paina pen kilemna bawl dinga pai uh zong lo, amau a va ngen zong lo, Mizo te in ah lampi honsakin Mizo makaite tawh CC makaite le CB makaite mai-a a maitang uh lakin kamtam pau kul lo in ah amau maitang lakna in hihte pen Mizote tawh liangko ki-uitui hi, mailamah hihte simmawh ding hi lo hi cih a lak theih nadinga tua pen a na pai uh hi cih. Tua dungzui in ah a makaite uh Zomi khawmpi ah hong sim dingin ah vanleng letmat zong a leisak uh tak ciangin ah CC lamte mah in ko tawh hun ka zat ding uh bei nai lo ciang ci-in ah a vanleng letmat zong ki-cancel kik in ah Zomi khawmpi hong pai thei lo. Ahi zongin ah ZBCA makaite mah in ah amau Pasian nasem hi a, leitung vai peuhmah amau sep ding kilawmsa lo i ciang amau sep theih ciangciang biakna sungah holimna nai 3 bang na zang khit uh tak ciangin ah ei mi leitung lamah ahi ZIUSA makaite zongin ah ZPCC zong, We Love Zomite zong makai tuamtuamte tawh kimuh khop theih ni in ah July kha 19 ni in ah ZBCA headquarter Nashville ah appointment na bawl in amau zong lunggim ten na sang in ah CC le CB te tawh a vai khempeuh, a schedule khempeuh a man uh tak ciangin ah a vanleng uh a ciah ding uh sotto in ah July 19 ni Nashville khuapi ah kimu in ah thu teng a video tawh bang tawh CNF te tatsiatna khempeuh le a zuaukhemna khempeuh uh hoih takin ah lak thei in ah amau zong a theihsa mai. Ahi zong tu le tu in ah pasan sial nek in ah hih Mizo gamah i Zo mipihte in ah nuam a sa pah kei zongin ah mailamah tua gah hong om ding a khaici pen, thuman khaici pen hih Mizo makaite tawh kituh khin hi. Tua mah kek in zong hih ZBCA in ah hih Central YMA te tungtawn in ah Mizo gamah i mipihte galtaite mah amau a na huh uh ahih tak ciang India kumpi in galtai sang lo ding a cih pipin amau hong sang teitei ahih manin ah Manipur le Kawlgam pana Zosuan galtai teng ading ci-in ah ZBCA in ah CYMA te tungtawn ah India sum teng nih na khak khin hi maw. Tua hi tak ciangin a mawkmawk in ah hih ZBCA makaite khawng politic hong sem hi zen, amaute sepna hangin ah Manipur pana Zosuan galtaite in phattuampih ding ah pih khin a, Kawlgam pana Tonsim Champhai khawng a galtaite idol te a tungte zong phattuampih a, mailam ah a phattuampih nading le hih CNF te in ah hih Zomite ZRA te SAC tawh kipawl hi ci-a hong zuakzuakna teng a up theih nawn loh nading le Mizo media te in ah CNF te i kam teng amau i voi teng a tangko khiatna teng pen hih CYMA te le Mizo zillai pawlte in ah na thugente uh dik lo hi ci-a a na control theih nading a tuni in ah a kimuhna lianpi hong piang hi. Tua pen tulai thuthang le tuni dong mah tua thu kong gen ni lian mah in hong ZBCA khawmpi Seattle ah, Washington State Seattle ah tung hi a, tua tengah hih Mizo gam panin ah hih pastor pa hi ta le hih CYMA makai pa hi zongin ah, tua ciang MZP makai president le secretary pa, ei mi pa Manga, Pu Manga te zongin ah om lai un ah, tua tengah i aw Pasian thu sungah i pumkhat ziate hi zongin ah i awte i voite hong ngai in ah tu dong mah om lai in ah, tua zah khat in ah hih We Love Zomi in zong Nashville ah a kimuh un ah hih pute tungah a thu bek hi lo in ah sunsiah limci mahmah zong a thu mua dingin ah na kitun in ah kipawlna khat ahihna tawh Zomi Innkuan in zong tun kha mah ding hi. Ahi zongin ah kei Zomi Innkuan i spokesperson hi lo ka hi ciang Zomi Innkuan thu gen thei kei ning in ah, ahi zong We Love Zomi i media director ka hih tak ciangin ah We Love Zomi in zong amaute tungah a thu tawh a la tawh kilakkhia bek hi lo in ah amaute adingin ah sunsiah limci zong ka na tun uh hi. Tua pen We Love Zomi nasepna khat ahi zong tua hanga kong pulak hi. Tua khit ciangin ah tua zom in ah nung sung mah in ah Aizawl ah ZORO, Zo Reunification Organization ci-in ah ZORO te hi in ah, tua ZORO a khiatna pen tuni in ah ei Kawlgam ah sim le mal a kawm kha lo, tua ciang Kawlgam sungah minam dangte tawh a kibawl kha lote in hihte limtakin na ngaihsak uh lam dik na sak kei lo in, den a ka cih bangin ah media khat peuhpeuh in debate kibawl ding hi hang maw, tua pen mipite theihsiam nading i deihna hi. ZORO i cih pen Chin ahi zong, Kuki a kicite ahi zong, tua ciang ei lam a, sak lam a Paite ahi zong in ah, tua ciang in ah Falam Khalkha ahi zong, Mizo ahi zong a huampi a Zosuan teng amau bel a tuamtuam in a zawh a khiatna hi. Tua teng khempeuh a huam kipawlna khat a na kikhuan in ah, tuate in ah i gam i lei ah ei le ei unau gal i kineih pen Mizo gam ta dinga zong galtai tamsa lo ta uh ahih tak cianga, a Pawi le Zomite kido, ZRA le CNF khawng kido in ah, tua teng tawh amau kia galtai kibehlaplap a muh tak ciang tua teng a veina uh tawh a beisa kha 6, kha 5, kha 6 lai in ah ZRA tawh CNF te tawh kimu ding cih i zaksa tek bangin ah hong ging hi. Ahi zongin ah ZRA in ah hih ei mun ei mual a hong simte ei mun tekah ZRA in Khalkha Thantlang ah khatvei zong ne va, gamgi va kheng ngei lo napi in ah amau bang hang Tedim Tonzang lamah hong pai uh hiam, tua hong pai kei nak uh leh kilemna bawl kul kei, kido nading zong om kei ci-in ah kipai lo hi. Ahi zong tu ciangin ah nung tua a beisa kal sungah i zaksa mah banah bang hanga pai hiam cih leh Manipur pana i galtai teng zong, i Zosuan teng zong, Meitei gal thuak lah teng zong Mizo gam va bel uh hi. Tua ciang Tonzang ah SAC pau lamin Tonzang ah ei Zosuante a tam lo khat ci mai ni, a CNF te le pasi a zat tangzangte a khut zatte hong zang in ah SAC pau lamah SAC do kinei in ah Tonzang khuabup hong galtai sen tua teng zong a Mizo gam mah tai mawk ahih tak ciangin ah hih SAC do kawm mah in ah CNF in ah a Tonzang khawng Cikha khawng hong hihna tawh galtai tamte tak ahih ciang hih a kiam theih nadingin ah kimu phot un, kilem dingah a sam tuah zong lo in ah kimu un a cih manin ah a nih veina in ah hih Kawlgam pana galtaite le Manipur pana galtaite a khual luat man un ah a va pai a, tua teng Mizote lah kiamsak nuam, kibehlapsak nuam nawn lo. Tua khit ciangin ah Lamka lamah ei Zosuan tua innpi phualpi headquarter pana a paite lah, Pu Khen Cin te lah tua banah a thukhualna uh tawh a na pai hi a, ngingchia hi ci-a agreement kilem ni ci-a amau i kanlan hi lo in ah ZRA makaite in ah kimu ni hong kihta ahih kei leh kilemna bawl ni cih peuhmah agreement bawl deh a va pai hi lo in ah tua ZORO i cih Mizote makaihna tawh Kuki tawh Zomi Council cih khawng ahi zong, tua khit tak ciang Mizote zong, tua ciang Falam, Khalkha lamte tawh a vekpi a tua teng in ah, den a Kawlgam a CC le CB te kido in ah a lemtuah ding pen Mizo gam a hih kipawlnate CYMA te le MZP te hih Khalkha, hih USA gam a CBC USA te in ah a sam mah bang a, tun zong CNF te le ZRA te kido nawn, kido lai le galtai hong tam beh sang in ah, ci a tua Zoram makai teng in ah amau inntek sem in hong kimusak hi pan in ah, a kilemna bawl le ngengchai bawl cih zong hi nai tuan lo, kipawl cih zong hi mahmah lopi pen, tu in ah a kawkek bang in ah, tu sung ni khat ni nih sungah na vawh bang in at ding cih khawng, nidang a ZRA hih Zogam galkapte pen SAC tawh la kipawl lo, CNF tawh la kipawl lo, kipawl ding zong kisawm nai lo, mailam hong kipawl le tua i thugen ciangciang kipawl peuhmah lo. Zorute in inntek sem in ah, hih teng a Mizote mah in hong leptuah kei le i galtaina i phualpi tunna i ciang cih tua hong khualna uh tawh va pai a, galtai gam belte, Mizo gam a a belte a khual man uh a tua teng a a va kimu hi in ah, bangmah thukimna, signature maw, suai zong a kaina hi peuhmah lopi in ah, tunin thutel mel lopi in ah, India gam, Mizo gam ahi zong, Manipur ahi zong, pha ngei lo mel lo le Kawlgam sung khawng a khualzin ngei mel lo, laitan zong a kicing tak a tua Kawlgam thu khawng i gen le 2011, 2021 pan pan lo ding in ah, 1993 pan bang a KIA te le Bogyoke Khin Nyunt khawng in NCA khawng a pat khawng pan i theih le thu kigen thei pan e. Tunin thu thei lopi a mipite khemkhem cih a khem taktak pen a piang thei lo evidence, hih USA kumpi, kumpi hoihte san theih ding newspaper khawng, ahih kei man khawng, video khawng tawh kician tak a mi bawlte, a kituakte i lak kei le tuate lo sia evidence le document kici thei lo gam thupite a maw. Kawlgam a bel sum nei zozo, golguk a piak zozo in ah, hi hi ci hi lel in tua teng pen tun CNF ten hong zang in ah, ei unau teng sianggen tak a Zoland le ZRA supporter bang a kitot ta khet lo, theikhialh ta khet lo pen CNF ten hong khem masa in tua teng um a ei unau teng kital siksik in ah, i hun la vei, i kiselna la vei, a taktak a tua teng a CNF ten khut na bengbeng ding hi lel e. A thu in ah ei teng kithutuak boh leng, CB te zong polh kul lo, CC te zong polh kul lo. Ahi a ei kiliansak in ah, kuamah a kipawl lopi khat ZRA te SAC do lo hi tak ciang a kipawl hi cih khawng pen naupang vai lo ahi. Tua kipan na gen uh le no thu hi, Pasian khem kei un, mipi zong khem kei un, mipi a khem taktak pen hi a kipawl lo. SAC le ZRA a kipawl lopi khat a kipawl ci teitei te mipi khem hi zaw teh. CNF te le ZRA te na ngengchai hi hong thu, hong bawl taktak a, a makai teng tawh mun khat a hong kimun, kido nawn kei ni hi hong cih masiah kilemna kici thei a bawl le kipawl kici thei lo lai hi. Tua ciang Mahamei Alliance kibawl kici thei lo hi. Tua tuni a kipan in ah, kuamah in ah zuau khem kei ta peuh ni. Pawlkhatte pilna siamna laitan hi USA zong nei pipi in ah, mitsite ta ah Kawlgam thu a thei lo zong hi lo napi in ah, kipawl mah ci tete in ah, sang in ah ei a kuaman na zadah kei un la, a Teizang aw kaih tawh vasa pen VA va SA sa ci in ah, vasa ci in ah, tua ciang a, a cih kik tak, a malgawm tak ciang vasa ci napi in ah, a sim suak tak ciang sava ci in ah, a siapa in ah sava hi kei, vasa ci in ah, ka inn tun ciang ci teitei tong a ci dan ah. Laitan nei degree nei pi tampipi in ah, Kawlgam naingan hi a khin cin, ZRA le SAC kipawl le kipawl lo, tadinsa Myanmar len cimong khawng a mu ngei no hiam, tuate nong lak le bel ki-um thei pan ni, taya yi zong khawng thu kinei le, tuate ciang a tetti thauhthau kilang pan ni. Hua Tonzim khawng a video na bawl uh a CDF palik taite khawng tawh nong bawlte uh bel na zuau phuah lam uh a kilang zaw hi na tua pen. A taktak in ah CNF te khemsa hi, mipi khem le mipi khem dong bel zuau phuah ngamte phamawh kei, Pasian i khem pen bel tua bel i suan i khak in ah cimawh ding hi. Tua ciang ah Pu Gen Pute pawl zuau phuak phuak na ngamna ko le na computer siamna uh tawh no phoih teng in ah phuak lel un, no thuak ding hi. Ahi zongin ah zuau khem taktak pen tua bang a min suang ngam lo a, mi gensia ding a group kiphoih khat, mah a la i lobby te a tuh khua, Han Ngeng U te tuh khua tua bang na bawl liang uh pen tua Gen Pu i post lai le video teng a share teng nangawn zong Pasian khem na hi ve ua. Tua hi tak ciang ah We Love Zomi pan ah itna tak tawh hih Gen Pute fake account te Zomi langpang la ut lo, la langpang mahmah maw, Zomi khawmpi khawng mi tawm theithei le ut. Tua ciang mi in a muhsiat nading a kitawngte khawng no le no hong cian pha ni, no le no guen ya in ah a kitawng ding omsak ding mailam ah tua khawng a kingah nawn lo ning cih khawng tawh no i bawl tawm pani pei kha danin kithei lua maw, hua security te zong a kineih lam khawng le a kisawl ahi lam khawng zong a kithei mah ven tuate nong zat loh dih tua pen. Tuni nong gen uh a thumna Zogam Dialkhai. Hi na hi Zogam Dialkhai le pen minam khat kipawlna khat ahi le a kisam hi. Ina hi tu panpana kinei hi ken Malaysia ah zong 2007 kum Zomi nampi ni na ci ngiat ung in, ZAM ah Paul Mang Sawmpau tun Portland a om in ama makaih lai hi na. Tua in zong a na kizang khin hi. Pu Zo Khai te hun lai zong ZAM sungah minam Dialkhai ci na kizang khin hi. Tua khit tak ciang a Kawlgam buai ma in zong hi pen 2019 KL International Zomi Conference ah zong ZIC ah zong kikipsak khin hi. Ina bangbang hi leh hih deih kei leng zong a dang i neih tuan lohpi Zomite in. Tua hi tak ciang a tua tang mipil misiam tamzaw za ah 90 val percent in a kipsak ahih ciangin ah kipsak lungkim lel leng nidangin ZRA te zat hi mah inteh tun Zomi nam bup in zang ding ci a mi a tamzaw Malaysia ta le USA ahih ciang zang lel leng a tamzaw thukimna a om thei a mang thei teng pen mipi cing hi. Tamzaw thukimna lakah thumang lo a ama cih a kiman kei leh a tangtat nuamte pen ngalkhat bang a tangtat nuamte pen nidang ciang hong val lel ding hi. Tua hi tak ciangin ah i la sungah zong i lehang a mel a hoih. I gah i minam Dialkhai i ci lenin pom siam peuh leng ZIUSA a kipsaksa Zomi Innkuante a kizangsa hi lel ahih tak ciangin ah ei mipi cing suak ding hi. Mi in a zat khit pawi teng a zang khin in ah zong kilawm a sak i minam Dialkhai a dang ding zong hih zang kei leng a om tuan lo. A tamzaw thukimna tawh kipsak khat nang hoih lo cia na gengen pen nang le nang kei mipi cing zo mi lakah kihel thei lo khat hi. Kipawlna lian khat ah thuzui thei lo khat thutang pek khat hi cia nang le nang kitang koko tawh kibang hi teh. Tua hi tak ciang ah i minam i it a i kipawlna i it le i langpan cesa in ah a tamzaw thukimna thukimpih thei le tua pen pawlpi ta lei leitung kipawlna le picinna khat hi lo hiam? Tua hi tak ciang ah tuni in ah hih Dialkhai tawh buaibuai sa in ah i lehang a mel a hoih i lungsim i etna hi le na lungsim a hoih le itna tawh en le cin hih Zogam Dialkhai tua kizang pen biakna pawi zong minam pawi tiah Khuado pawi tiah it mahmah lel ding hi teh. Na lungsim hoih lohna tawh na et laisiah deih lo ding ZRA ta cia na muhmuhna pen nang i lungsim tungah kinga hi. Lungsim gina lo ta ding ahi pen hong hoih ngei lo ding hi. Ahi na lungsim na khel leh hih Dialkhai a kizang a dang khat a kizang zong in ah kithukim lel hi. Hih Tedim ah 2000 kum a election ah 2020 kum election ah Tedim MP ah a gualzo NLD tawh a zo Pu Hang Khal Lian thusia a ka gen hi lo hi ciah a min kong lo hi maw. Hi na ama thugen khat ka ciapteh mahmah khat thupi ka sa. Mi nong dot kha kei le dot tak hong sa lo ahih tak ciah a tamzaw thukimna mang in. Na thukim kei le tua kipawlna sungah lut inla hoih na sak lohnate gen in tuitum ding hi a cih mah bangin ah mi nong dot khak kei le mi dot tak hong sa lo a tua nang a tua sungah na lut nai kei le hun se kel la tua kipawlna sungah hoih na sak lo khat na khel theih nading le thudik na theih thuman thutak ahih leh tua na thun zawh nading nang a sungah tum lel inla na phunphun a na gen siatsiat sangin ah na langpanpan sangin ah tua kipawlna sungah hong lut inla tua hoih na sakna thuman hong gen le cin tamzaw nong thukimpih le nang thu hong kiman ding hi panin ah tun nang tua lah hih sawm lo in ah a tamzaw thukimna lah na nialnial le kei pen mi picing lo khat hi. Mi tawh kithutuak thei lo khat hi. Mi kipawlna sungah mi ate a zui thei lo khat hi na cih leh nang pen nang le nang tua bangin ah mi picing lo khat mi gina lo khat na hih lam pen a kipho laklak suak na hih ciangin hih Zogam Dialkhai vai ah itna tawh na et nak le ZRA na mu kei ding a i minam Dialkhai hi i gam Dialkhai hi ci-in ah pom thei pom ding haksa mahmah lo hi. Tua ahih ciangin ah tu panpan a kizang zong hi kei lai a kikipsak zong a taktakin kipsak zong kul lo tua lo dial kinei lo ahih ciangin ah tua zang peuh le ZRA te zong i sanggam mah hi lel na muhdah khak man le hua tengah ei Zomite pen na ngai le cin Chin te khawng ai ke Kawl te khawng na pang beng bat le sorry hong ci le ya ba de ci dih na hiang a ei Zomi laizom khat Cim nuai pana piang Zomi khat le khat kibeng kha leng i sih dong a mangngilh lo ding na phuang na teitei ding a ci dingte hi zen hi ve. Minam nangte kiang a lah meidawi mahmah ei le i tak ciang mawh kimaisak lo lo maw. Tua i tak ciang hih Dialkhai vai khawng buaihuai kikeuh lo hi. Nang deih loh manin ah a kikhel ding nang hi tuan lo. Mi in ah zang khin ahih leh thukimpih liailiai ding tua thupi hi. Tua ciang na ka tawp a thulu khat pai lai ni. Zomi Idol cih pen tu laitakin ah kinak hih Zomi khawmpi ah zong kizang in ah pawlkhat ten ah i biakna sia thugen siam a minthang i pahtan mahmah ten Lai Siangtho sungah milim Pasian a cihna hi tak ciangin ah hih zat dih kei Pasian a zak dah hi. Lai Siangtho lui sung hi. Ina bangzah ta ina tua tengah idol cih a khiatna dictionary ah i et tak ciangah mi san namuna piuh thaih daw pok uh a etteh huai mite, a etteh takcing mite, tua cianginah a zuihhuai mite cihna hinah milim beka i lak leh a khial hi mah. Ahi zonginah kidemna a gualzo a lawhcing mite sanginah a kui tungzaw a lawhcingte idol hi ci-a a khiatna ki-at sitset lel ahih cianginah tua lai milim lungsim Pasian dem nadinga ciutu milim biakna tawh ngaihsun kei peuh lecin nena ka cih pen na lungsim in tua milim tawh kitun idol hunna tu tunga a ngah mingmawi bang tua Pasian tawh kimkhop ding a kuaman ngaihsun lo e. Mingmawi pen mingmawi ahihna idol hunna hi le la a siam pen a kidemna lakah mi 16, 17 kidem lakah a khatna a siamna kuitung pen cihna tawh a kipia hina Pasian zah a kingaihsun lo, Pasian hemkhia amah kipia ding hi lo. Tua hi cian hih idol vai pen lungsim siangtho takin buaihuai het lo, tua sanginah tua banginah idol pen Pasian thu tawh kituak lo cia a ngaihsun ten tua ong gen nu sianu siapa pen na lungsim unah Pasian sangah um zaw inah ama gen pen Lai Siangtho tawh na hi uh tak ciangah tua pen na idol uh hi zaw kha ding tawh kibang hi. Pasian sanginah Pasian thu ah Lai Siangtho sunga om idol pen a khiatna pen milim biakna hi a, tua ei zat la kidemna i zat Zomi idol pen la siam tungtuangte cia i zatna i khialhna om lo hi. Ahi zonginah bang gen nuam ka hiam cih tangthu ah Khup Topa inah Tedim gam khuasak le thuk laite ah khuasak ah biakna hong tun tak ciah tua lai i Zo ngeina zu kinak zat luai tak ciah tua zu pen a sia hong muh i ngeina hoih khat zu kholh khawng zong tuiphum a suak tawh pen zu kholh khawng kiphiat in kei neu lai ciangciang kizang khol lo. Zu pen tua dana dawi dana kimu ina silnu kisuah ei ve i Lai Siangtho zong. A hiang Khup Topan zu kidek zawh ding zat dan siam lo ciah hong deih luat mana zu pen mawhna hong musakin tua mindset tawh hong thun tak cianga zu pen mawhna hong suak. A hiang tu cianginah i khantoh tak ciang gam thumna khawng tuat cianginah i pu i pite tuk zu pu zu kikholh ngeingai hi ve. Tua cianginah a zu i tawi hia tawi lo. Zu cinah a min la zu lo inah a hianga cikhum bawng nawi tawi inah tua tawh zu kikholh in i ngeina hoihte kem kik hi ve. A hiang mikang hih American pana missionary pana tua zu i zat siam loh mana zu i kih nading le i huat nading le i ngeina tengah zu kidawn ahih cianga i kei khak ka pute ciangciang bangin a zong tua banga zu kikholhte biakna sungah a na lut uh ciang tuiphum sungah a na lut uh ciang tua banga zu kikholh unau putu sungta putu kikholhkhopna zu kizang luai cia tuate pen na kitangsak un Khup Topan tua mindset na buan ahih tak cianga i unau pawlpi i kikhenna kei neu lai bang AG khawng EBC khawng hong kikhen ciang nong ki inn loih zawh khiala tu dong zong pawlkhat om inah tua banga i omna pen Khup Topa inah zu hong kihsak mawk i kizukholhte i ngeina hoihte tua tengah hong hih tak cianah tu laitak kei a kipaninah Zo ngeina hoihte honkhat thei zo nawn lo. Bang hang hiam cileh tua mindset hong kituan ahih tak cianga tua dan inah tuna zong pu zu kikholh tuk zu kikholh inah a hiang tua kham theih zu silngo pa pen kitawi lo inah cikhum i tawi lel mah banah Lai Siangtho sungah idol pen idol hi lel hi. Tua la kidemna idol i zat pen i lungsim sungah i kam in idol cia a lawh hang na lungsim inah tua idol milim tungah na lungsim kinga lo inah na lungsim inah hua la siam pen kidemna a sang pen cih mah banah zu kholh in hua tengah en a zu dawl lo inah cikhum bawng nawi tawh niangtui niangha coffee i dawn pen tua bang hi lel hi cinah ka thukhupna dia kong gen nuam a, a tawpna tunin i genna khempeuh bangbang zong nang i thu tawh kituak kei leh a kiholim ni na cih nop le hih We Love Zomi pan appointment bawl ni na Sunday nitak ahi zong tua ciang tongsan lamah zong kihih ni na cih khat peuhpeuh ah transparency om takinah tuninah SAC le ZRA a kipawl lo, a kipawl ngeingei lo zong kipawl ding zong om nai lo. Mailamah kipawl le tuni ciangciang gen thei lo. CNF le ZRA zong bangmah agreements suaikaihna bawl uh hileh tua ci tua ci ding cia statement hong bawl hamtan, tua statement om masiah kipawl hi la hong ci kei uh la, kilemna bawl hi ci zong hong gen kei uh. Mizo gama tai Manipur pana Zosuan teng le Kawlgam pana tai Zosuan teng a khual mana tua Zoro tenah kimu nong cih mana tua bek tua kihinah a nih veina a kipai kha pan hinah tua takah a va paite zong micim mipilte mah hinah ei maizum nadinginah kuamah ei zuak dingin i gam i lei pong liang ding le zuak liang dinginah kuamah tua tengah pai kilkel lo ding hi. Tua khit tak cianah Indianapolis a CC te le CB te kimuhkhopna dong Zomite hong kisam lo hi a, i pai teitei ni tua Mizo a tuiphum kipawlna zaliante in ah hong thu, khaici tuh ding a, Mizote kiang thuman a puak ding a, tuate hong paisak uh hi a, ei a va kingen a, a va kitah a, a va kinel a, a kipai hi peuhmah lo in ah, tua CC te le CB te i kitelkhialhna teng va mu ding in ah, tua teng pan in ah hih Zogam ah Tedim le Tonzang gam ah Zomite zuau a phuakphuak teng uh mailam a phuah loh nading in ah a maitang uh a va lak hi in ah, tua khit tak ciang ah Nashville a kimuh tak ciang Portland a pai tun, ZBC khawmpi a pai uh tak ciang ah mailam ah hihte gah pen hih USA khawng gam thumna om nang le kei i ciakciak sang in ah Mizo gam a om i mipi galtaite i khual man in ah tuate thu thei lopi in ah mawk gengen nawn kei, numeite hi zong, pastor te hi zong, tua zuau gengen gen pu khok vek a khawng a min nangawn, a min tak lah at ngam lo, a man nangawn lah suang ngam lo a kipawl in li le nga guk bang a gam tuamtuam ah computer siamna tawh mi a dai saksak Zomi a lang pangpang ah tua kipawlna teng a gen siasia teng i lai post te a share teng zong pen zuau phuak, mipi a khemkhem le mipi bek lo a a lauhuai mah a Pasian a khem hi uh teh. Tunin kei mahmah in ah mipi ka khem kei a, SAC le ZRA la kipawl lo hi, ZRA le CNF zong kipawlna om lo hi. Kipawlna om le statement hong thoh ding uh hi. A kithukimna te uh gal kido nawn lo ding, tua ci tua ci ding cihte om masiah kipawl kici thei lo, kilemna bawl kici thei ngei lo hi. Tua ciangin ah thu mi na comment nop le, thu na gen nop a, mi na kup nop le Kawlgam thu na kan in, 2021 ana teng khit a kipan tua tawh thu nong pat leh naupang vai lua hi, penglam vai lua hi. Tua ciang thu i kup nop leh kan ding hi hang. Mite comment i piak nop leh thu hong kan zek un. Putek pipi khawng in ah thu thei lo pipi, ai ke thei pipi in ah mawk gengen kei un. USA gam khawng a laitan nei, Kawlgam khawng a laitan nei pipi in ah tua bang a zuau evidence kician lo, kumpi lamsang in ah kumpi court khawng a document le evidence kician a san theih loh ding neng bawl tawm nengnengte tawh mi nong khem le no pen mi la khem, Pasian la khem hi teh. We Love Zomite panin kong thum lo pa, i mipite khem ni, kei ni, tua ciang mipite khem sang lo Pasian khem ding lauhuai zaw lai hi. I minam it ni, i gam it ni. Tua ei le ei i kigen se sang SAC bekbek mah do ni cih le tua do lel ni, tua ei le ei ZRA le Zoland te kigen siatsiat ding tawh SAC lah zo tuamtuam kei ni. ZRA ten zong tua ei i munah CNF te deih lo a, ei Tedim Tonzang gamah en suahtakna ngah nuam inah, ahi dih le zong ei mai mah khuat lel ni. Sumkuang in a li khuat, numei in a ma khuat a cih mah banah, kuamah ei le ei SAC do nuam i le SAC mah do lel ni. Ei le ei kido se kei ni. Tua ciang CNF a do dingte zong a dangte do, SAC a do dingte do se kei ni inah, CNF mah do lel ni. Tuni inah eima ciat khuat ni, kawmah kigen siat le kiko le a kilang panpan se kei ni ci inah, tuni tak i live khahna tua ciang tawh hong khum nuam ing. A za ngai le a ngai lai ding mailamah na share sak un la, lungsim tawh kituak lo a, a valh zo lo na om leh, mailamah kikum ni, debate kibawl ni inah, media khat peuhpeuh, i mipite khem thuaksak kei ni. Mipi khem zong khem ngam kha mah ni, Pasian i khem pen lauhuai mahmah hi. Fek a khawngkhawng tawh mi kikhemkhem nawn kei ni. Mipi khem sang Pasian khem ni lauhuai zaw hi ci inah, tuni tak tua teng tawh ka thu hong khum ning. A ngaiza khempeuh i gam le i minam kipumkhat nading, mite simmawh i om nawn loh ning Pasian inah, a telsiam ding thupha hong pia khin ciat ta hen. Ka lungdam.